Bula vinaka turaga Tui Nadroga. Bula vinaka turaga talatala. Ia, da bula vinaka. Ia, da bula. Bula, bula vinaka. Vinaka. Keimami sa na turaga kei na marama na livaliva e dua saka na veiqaravi matanitu e dau vakawaleni saka tu ena koro lelevu kei na veitauni. A yaco mai ena itikotiko e Bulu na cakacaka ni veivakatorocaketaki saka oqo. Na isau vakailavo saka ni cakacaka oqo e tiko ena 439,694 na dola. Sa na vakararamataka saka na itikotiko, solia na vakacegu vei ira na luveda ka vakarautaka eso na sala vou me tara cake na bula. O ni sa na vakila saka tiko na vinaka ni livaliva ena bula ena veisiga. Rawa me ra vuli lesoni ena bogi na gone. Rawa me toka na wai katakata ni sili se gunu ti ena loma ni siga. Na rawa saka ni dola tu na bisinisi me yacova na bogi. Vei kemuni saka na volivolitaki na rarama ena bogi. Ena taqomaka saka tiko na itikotiko. Rawa me ra maroroi na ika ena kato ni wai liliwa. Rawa mo ni sarava na walesi ka na vakaraitaki kina itukutuku ni veisiga, na qito kei na ivakamacala e yaga raraba. Sa na oti saka kina na vawaqa kadrala, na cina karisini kei na vakawaqabuka ena loma ni vale. Daidai sa tautauvata na itikotiko oqo kei na veivanua torocake ena noda Viti vinaka. Ena noqu itutu saka vaka-Prime Minister, au gadreva me qai 2026 sa vakalivalivataki na veivale kece e Viti. Me yaco yani ki na veikorokoro, na veiyanuyanu, na noda livaliva. So na vanua ena yaga me laudre yani kina na wa ni livaliva. So tale na vanua me biu kina na ivurevure ni livaliva savasava me vaka na solar power. Ena vagataki na iwalewale ni veivakalivalivataki e veiganiti me rawa ni o ni qaravi taucoko kina na lewe ni vanua, me kakua ni dua me vakuai. Ni qaravi saka tiko na itavi oqo, sa tiko tale ga na sasaga ni matanitu me vakalailaitaka na kaburaki ni kaboni e maliwa lala. O ni sa kila tiko na revurevu ni draki veisau e vakavuna me tubu kina na iyalayala ni waitui ka labati keda vakawasoma na cagilaba lelevu me vaka na Winston. O ni raica tale ga na noda vakaitavi tiko ena veimatabose i vuravura ena valutu ni draki veisau. Ena gadreva na nodra veitokoni na veimatanitu lelevu mai na vanua tani ena itavi oqo. Eda sa liutaka saka tiko na veiqaravi oqo ena noda vanua. Eda na vakayagataka na iwalewale ni vakadrodroi ni livaliva savasava ena noda vanua. E levu na ivakaso ni wai ena noda vanua e vakavurea na livaliva ka vakatokai me hydroelectric power. Na livaliva oqo eda vakayagataka tiko ena veisiga. E tiko tale ga na benisini, na kena vosa vakaperitania na fossil fuel, ka dau voli mai vanua tani. Ia, e sega ni vinaka kina na vuravura kei na veika bula. Ena vica saka na yabaki mai oqo sa tiko na sasaga me vakayagataki na vurevure ni livaliva savasava, na kaukauwa ni siga kei na cagi. Ena rawati na veika oqo ni vakarautaki na kena ituvatuva, na kena policy, na veitokoni ni veibisinisi me salavata na kena kaukauwa vakapolitiki. Sa na qai rawati kina na livaliva savasava, sau lailai, me ivurevure ni livaliva tudei ka dodonu meda sasagataka na tatadra oqo. Au nuitaka ni o ni na vakayagataka vakavinaka na livaliva me maroroi kemuni, me ivurevure ni veika vinaka ena nomuni tikotiko. Vinaka.